Noswaith da I gyd, a croeso cynnes iawn i ddigwyddiad Gwyl Crime Cymru Festival hwn, a noddir yn garedig iawn gan Lywodraeth Cymru. Da ni'n croesawu eich cwestiynau, byddwn ni'n casglu nhw wrth fynd ymlaen, a bydd na gyfle i'w hateb tua diwedd y sesiwn. Da ni yma i siarad gyda Fflur Dafydd. Does dim rhaid... Da ni gyd yn nabod hi wrth ei waith, ond mi na i roi manylion byr. Mae hi wedi cyhoeddi 6 o gyfrolau hyd yma, enillodd feddylfryd iaith yr Eisteddfod Genedlaethol yn 2006, a goffa Daniel Owen yn 2009 am ei nofelau atyniad ac y llyfrgell. Ac mae hi hefyd wedi cyhoeddi 2 nofel Saesneg, 20,000 Saints, The White Trail a The Library Suicides. Hi yw dyfeisydd ac awdur y gyfres poblogaidd Pach i S4C a ddibyniodd 2 enwebiad BAFTA Cymru. Cafodd Fflur hefyd 2 enwebiad BAFTA Cymru arall am yr awdur gorau yn 2015 a 2014 am ei gwaith ar y llyfrgell a'r gyfres drosedd teledu 35 awr. Mae hi bellach wedi ysgrifennu dros 50 awr o deledu i S4C a BBC iPlayer. Mae hi hefyd yn gydgyngherthydd ac awdur y ffilm Y Llyfrgell ac yn Saesneg The Library Suicides, sy'n addasiad o'i nofel ei hun, a byddwn ni'n siarad am hwn yn nes ymlaen. Ac hefyd mae hi'n gerddwr a bardd ac amryddawn. Nawn ni ddechrau efo'r sgwrs. Mi gest ti dy fagu ar aelwyd Cymraeg, a dwi'n cael hyn ddiddorol es ti ymlaen i astudio llenyddiaeth Saesneg, felly beth oedd atyniad hynny? Mae'n ddiddorol pam chi'n mynd i'r cyfeiriad yna, pam chi'n dod o gefndir, aelwyd Gymraeg iawn, rhieni yn ymgyrchwyr iaith, mynd i gael addysg dwyieithog, a fi'n meddwl, falle taw'r atyniad i fi oedd bod Saesneg efallai yn ychydig yn estron ac felly yn gyffroes, neu hyd yn oed yn exotic ac yn wahanol, wedi pan ti yn dy arddegau a ti'n chwilio am rhywbeth gwahanol am hwn i. Felly o fod mor sicr o bosib yn fy Nghymreigdod, oedd na atyniad i edrych ar yr iaith arall mewn ffordd gwbl wahanol falle genhedlaeth y rieni oedd wedi gweld e fel iaith falle gormes a bod nhw'n gothio'n erbyn tra oedden nhw yn yr ysgol. Wrth gwrs i ni, mae'n addysg dwyieithog, achos wnaethon ni elwa o frwydrau Cymdeithas yr Iaith ac yn y blaen, bod ni'n gallu cael perthynas fwy hafal gyda'r ddwy iaith. Felly o'n i yn ffodus iawn i gael y bardd Ceri Wyn Jones yn athro Saesneg i fi. Nes i fy mlaen i astudio lefel A, a dechrau syrthio mewn cariad gyda barddoniaeth Saesneg, Aris Thomas yn benodol. A wedyn mynd i Brifysgol Aberystwyth, o'n i'n bwriadu wneud gradd gyfun Cymraeg a Saesneg, ond eto nes i ffeindio bod fi'n darganfod gymaint am lenyddiaeth Saesneg canol oesol a pethau cyffroes modernaidd, pethau o'n i ddim wedi astudio yn yr ysgol. Felly oedd yn teimlo fel oedd na newyddeb o hyd yn y byd Saesneg yma. Felly dyna'r cyfeiriad es i a wedyn wneud MA sgwennu creadigol yn Saesneg yn East Anglia, wedyn dod i wneud doethuriaeth ar waith y bardd Aris Thomas. Oedd hefyd â perthynas eitha diddorol gyda'r iaith. Felly oedd e'n ffitio mewn ffordd yr wahanol berthynas oedd gen i gyda'r ddwy iaith i astudio fe wedyn yn Saesneg. Ac eto fi esti ymlaen i sgwennu i ddechrau yn y Gymraeg. Astudio Saesneg, ond dechrau sgwennu yn y Gymraeg. Astudio'n academaidd wedyn yn Saesneg am rhyw 7 mlynedd, a wedyn, cyhoeddi fy nofel gyntaf yn 2005, dwi'n meddwl, Lliwiau Liw Nos. Oedd hwnna'n fath o nofel drosedd, ond oedd hi'n un eitha gwahanol, oedd hi'n sôn am floc o fflatiau, pawb yn cadw cyfrinachau wrth ei gilydd, ond oedd na ryw fath o lofruddiaeth yn y nofel yna, ac oedd hi'n reit dywyll. Wedyn, mynd mewn i'r, yn union, ti'n iawn, wedyn mynd mewn i'r byd Cymraeg am ryw
10 mlynedd am o'n i yn coeddi nofelau'n Gymraeg, yn sgwennu caneuon yn Gymraeg, nes troi falle nôl at y Saesneg, wrth bod fi'n addasu nofelau fy hun mewn i'r iaith yna. Ie. Oedd yn digwydd rhywbeth, mewn ffordd wahanol i mi. Nes i ddysgu Gymraeg pan o'n i yn fy 30au. A fel ti, o'n i'n lwcus iawn i gael bardd fel tutor Cymraeg. Felly ar ôl y gwersi Cymraeg ddod i ben, aethon ni ymlaen i wneud sgwennu creadigol, ac o'n i byth wedi meddwl os ni'n gallu sgwennu. O'n i'n meddwl fod gen i'r diddordeb mawr mewn iaith, ac ges i yrfa fel cyfieithydd, ond sy'n ni byth wedi meddwl fos ni'n cael fy syniadau fy hun. A roedd fel dechrau sgwennu mewn ail iaith, roedd fel torri rhywbeth i lawr, oedd yn tawelu'r beniad mewnol, achos roedd na rhyw haen o iaith arall i fy galluogi i fagu hyder mewn ffordd. Sy'n swnio'n rhyfedd, achos mae rai pobl yn ofni sgwennu mewn iaith estron. A ti'n ffeindio bod y math o syniadau oedd ti'n ffeindio neu'r arddull yn eitha gwahanol yn yr iaith newydd yma i beth oedd gen ti? Oedd wir, achos rhywsut gan nad oedd hi'n iaith gyntaf i mi. O'n i'n chwarae'n fwy efo geiriau, a felly anelodd hynny at chwarae mwy gyda syniadau hefyd. A nes i ddechrau efo straeon byrion, a dwi'n meddwl, wel, bydde di'n gwybod hefyd, mae stori fer wyt ti'n gallu gwthio ffiniau syniadau mewn ffordd, mewn stori fer sy'n wahanol na nofel sy'n fwy efo traed yn y byd go iawn. Ie, bendant, achos dyna beth sy'n braf am straeon byrion yw bod ti'n gallu herio dy arddull dy hun mewn ffordd, bob tro ti'n mynd mewn i'r syniad, ti'n meddwl, o, be allai wneud fan hyn, fi heb wneud o blaen mewn eraill. Mae yna rhyddid anhygoel iddo fe, achos dwi newydd sgwennu stori fer yn Gymraeg am y tro cyntaf mewn blynyddoedd, a oedd e'n ddifyr iawn i fynd nôl mewn i'r genre yna o sgwennu, a just meddwl bod fi'n gallu anghofio popeth o'n i wedi wneud cynt, a bod rhythm tyma bach wahanol hefyd i'r arddull. Yndi wir. Ie. So pan wyt ti'n sgwennu yn y Gymraeg ac wedyn yn y Saesneg, wyt ti'n teimlo perthynas gwahanol efo'r gwaith? Na, mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn, achos fi'n meddwl bod ni'n teimlo ddim bwysig iawn i fi ddechrau sgwennu yn Gymraeg, o'n i wastad yn teimlo fatha rhywbeth, rhyw gysylltiad emosiynol, ond hefyd falle dyletswydd i gael fy llais creadigol allan yn Gymraeg gyntaf, i fi weithio allan beth oedd e. A wedyn wrth bod fi'n addasu i'r Saesneg, bod e jyst yn teimlo bod fi yn wneud rhywbeth, falle meddwl fwy am, mae lot o bobl wedi sgwennu'n Saesneg, so lle dwi'n ffitio yn hwn i gyd. Achos, ti'n gofyn i dyna beth yw'r pwrpas, so, oes angen i fi sgwennu Saesneg, mae gymaint o bobl yn. A wedyn, am o'n ni, beth oedd di pontio'r sgwennu mewn i'r byd yna oedd, fi'n addasu rhywbeth, a fi'n mynd yn ôl, falle tyma bach o rhythm neu syniadaeth sydd wedi cael ei greu yn gynhenid yn Gymraeg, a trawsblannu hwnna mewn i Saesneg, felly yn barod mae'n teimlo rhywbeth gwahanol iawn i Saesneg arferol. A fi wastad yn teimlo fel yna pan fi'n sgwennu yn Saesneg, bod na rhyw fath o hunaniaeth gwahanol tu ôl iddo fe. Bod beth sy'n handi gyda lot o nofel y Saesneg, neu fel yr nofel drosedd, achos dyna'r genre fi wedi bod yn gweithio ynddo yn ddiweddar, yn dyfe, gyda cyhoeddwr, hod y fiction sydd yn rhoi fath o strwythur nofel drosedd i ti, a bydd golygydd wastad yn edrych sut allwn ni wneud hon yn fwy o nofel drosedd. Felly mae gen ti gonfensiynau a strwythurau i weithio o'i mewn nhw, sydd yn, a dyna beth sydd mewn ffordd sy'n handi am sgwennu Saesneg, yw mae gen ti'r siap a'r parameters yna. A wedyn i ti'n... Wyt ti'n ffindio bod na fwy o disgwyliadau yna efo gyhoeddwyr Saesneg nag oes efo gyhoeddwyr Gymraeg, felly? Tyma bach yn fwy, haearnaidd o ran, dyma be ni eisiau gwerthu, a dyma
ni'n mynd i becynnu dy sgwennu di. Felly y gamp yw am o'n i jyst ffeindio golygydd sy'n deall, wel na i greu peth mae chi o fewn y strwythur i chi moyn, er mwyn gwerthu'r llyfr, ond hefyd dwi'n mynd i roi rhywbeth tyma bach yn wahanol, i spin bach yn wahanol ar y teimlad y peth. Felly fi wedi bod yn eitha ffodus o ran gweithio gyda Hodder, bod fi ar yn ail olygydd nawr, a fi'n cwrdd hi fori digwydd bod, so gewn ni weld sut mae'n mynd, ond mae hi fel sy'n hi'n deall y math yna o syniadau sydd gen i, ond mae hefyd maen nhw'n specific iawn ynglyn â be maen nhw'n gofyn amdano o ran diwedd penodau, ti'n bod yr hooks ma ar gyfer nofel drosedd, y siap, sut i ti'n symud y peth o ran pace. Byddwn ni'n gweud yn Gymraeg bod ti'n cael, falle, cam yn ôl weithiau ddylygyd sydd yn parchu bod mae dy waith di yw e a dy weledigaeth di yw e, a dwi ddim yn gorfod ffitio genre penodol. Achos bod ni'n ddiwydiant tyma bach yn llai, falle yn Gymraeg, a bod pobl yn dueddol o bod pwy yw'r awduron a beth yw eu stael nhw, ti'n modd, a weithiau, fi ddim yn teimlo bod sgwennu fi'n Gymraeg yn ffitio'n rhwydd mewn unrhyw bocs mewn ffordd, ond fi wedi bod yn ffodus iawn bod y golygyddion fi wedi gweithio gyda nhw ddim wedi trio gwthio fi mewn i fynd i ryw focs a bod nhw'n hapus i fynd gyda'r weledigaeth mewn ffordd. Lle dwi'n meddwl nawr, achos yn benodol bod fi gyda'r coeddwr ma sydd yn falle mwy masnachol ac yn gwerthu lot o lyfrau trosedd, bod mae rhaid i fi wrando i raddau a ddim bod yn fel, dyma fel fi'n sgwennu, fi'n mynd i wneud e fel fi moyn. Mae'n rhan ohona i hefyd sydd yn eitha mwynhau gweithio gyda brief a rheolau a gweld sut ti'n gallu ffitio o'i mewn nhw ond dal wneud peth dy hunan. Achos bod fi'n wneud lot fawr o waith teledu, a na gyd ti'n cael wrth bobl teledu yw, fi moyn ti'n neud hyn a hyn a hyn a hyn, a wedyn drafft, a wedyn, fi moyn nawr i ti'n neud 7 peth arall, ac anaml gei di ddadlen ôl, neu gweud bod ti ddim yn dod o wneud e. Fi'n credu falle achos bod fi yn y mold yna o wrando ar bobl teledu sydd jyst yn, weithiau ti'n teimlo fel yr fath o workhorse sydd jyst yn neud y job iddyn nhw. A mae hwnna'n sgil arall yn diwe, felly mae yn ddiddorol bod, falle bod fi'n fwy yn yr elfen o Saesneg o ffitio mewn i'r mold, lle byddwn ni ddim yn Gymraeg gymaint, falle. Wel, ie. So, yr un mwyaf adnabyddus sy'n defnyddio dwy iaith ydy'r un diweddara y llyfrgell a wedyn The Library Suicides. So, mi aeth y nofel hon i ffilm a ti sgwennodd y sgript i'r ffilm, Ac oedd y ffilm yn wahanol iawn i'r nofel Gymraeg. A wedyn oedd y nofel Saesneg efallai'n fwy tebyg i'r ffilm, ond yn wahanol byth. So, beth oedd sbad yn y newidiadau yna? Fi wedi bod yn byw gyda y syniad yna dros 10 mlynedd. Mae eisiau edrych ar ymhen ni bod fi wedi aros mor hir gyda un syniad, ond fi'n meddwl o ran symud o'r llyfr gwreiddiol Cymraeg i ffilm, mae hwnna'n enghraifft arall mewn ffordd o gyfieithu, achos yn aml, pam i ti'n addasu, cyfieithu mewn ffordd i ti'n neud, hyd yn oed bod ti o fewn yr un iaith, i ti dal yn cyfieithu i'r cyfrwng ydy ti. Felly oedd na elfen gref o gyfieithu ar gyfer y cyfrwng, sef ffilm, oedd yn thriller seicolegol, sef beth oedd nath fi a'r cyfarwyddwr benderfynu oedd yn mynd i weithio orau ar gyfer y genre yna. Ond wrth gwrs, oedd hynny'n golygu, mae rhaid ni cael gwared ar y cast enfawr ma sydd yn y nofel, mae rhaid i ni newid pethau o gwmpas, allai'r stori ma ddim digwydd yn ystod y dydd, fe allai mewn nofel dystopian ychydig yn rhyfedd, ond ddim mewn ffilm sydd yn reality seicolegol, fydde'r gynulleidfa jyst ddim yn credu fe, felly oedd yr holl beth yma wedyn o ran, os yw'n shift nos, a mae'r porthor, dim ond un porthor sy'n ar ddyletswydd, oedd y pethau yna i gyd yn rhoi rhyw fath o siap gwahanol iddo fe ac yn helpu gyda'r curiadau thriller
a helpu'r gynulleidfa i fynd ar y siwrne yna gyda'r efeilliad, a oedd lot ohono fe ynglyn â cyflwyno'r cymeriadau yma mewn ffordd real iawn. Falle bod nhw chydig yn afreal a fwy quirky yn y nofel, ond ar gyfer y ffilm, maen nhw angen bod yn fwy real. Felly oedd yna lot o elfennau o gyfieithu yr syniadau, a wedyn fe ddath hi allan ac oedd hi'n wahanol iawn i'r nofel. Ac erbyn ni, o'n i wedi pellhau fi na'n gymaint o'r nofel, oedd dim ots gen i, ond fi'n credu oedd rai pobl yn y gynulleidfa wedi darllen y nofel eto jyst cyn dod i weld y ffilm, a wedyn o'n nhw'n methu cweit deall beth oedd yn mynd mlaen. Oedd rhai pobl yn dod ato fi wedyn a gweud, o, fi'n credu well 'da fi'r llyfr. A wedyn, am eiliad, ti'n teimlo, bod ti'n, di cael siom, nes i ti gofio, taw ti sgwennodd y llyfr hefyd, so mae'n okay. Os mae'n well 'da fe rhywbeth arall nes ti sgwennu cynt. A oedd yn yn feddwl i bod fi ddim cweit wedi gorffen gyda'r syniad, a oedd na gymaint o sôn am lyfrgelloedd yn cau, a toriadau i gwasanaethau cyhoeddus, a amgueddfeydd, a celfyddydau. Oedd e'n teimlo fel hyd yn oed nawr bod y nofel yna jyst yn teimlo'n bwysig i adrodd y stori ac i roi ffocws ar llyfrgell ac i, dyna be fi'n trio wneud yn weithiau sydd am sefydliadau yw tynnu sylw at nhw, gweld pa mor bwysig ydyn nhw a sut bod rhaid ni warchod nhw, ond hefyd trwy wneud hynny, ti eisiau dod a, ti'n eisiau jyst pregethu, so mae rhaid i ti greu stori gyfan o gwmpas e. A wedyn oedd e'n ddiddorol wedyn sut nath hwnna allan at gyhoeddwr Saesneg, nath wedyn brynu fe fel del 2 lyfr. Felly oedd e'n grêt mewn ffordd, achos o'n i wedi dechrau potsian gyda nofel drosedd arall, ond o'n i ddim cweit wedi gorffen hi, felly o'n i wedi gallu just pitcho hwnna fel syniad, ac oedd nhw'n barod wedi prynu y llyfrgell The Library Suicides, oedden nhw yn barod i brynu'r un nesaf, felly mewn ffordd oedd e'n bwysig bod fi wedi wneud hwnna er mwyn arwain at y peth nesaf mewn ffordd. Ond fi wedi byw, oedd y nofel Saesneg yn wahanol eto, achos erbyn ni oedd yr pandemig wedi bod, ac oedd e'n teimlo fel, wel, oedd yr elfen dystopian na yn teimlo bach rhy real, ac oedd rhaid, ail-greu naws y peth eto. A hefyd dath e lawr, fel o'n i'n sôn ynghynt, gyda'r golygyddion, y golygydd, nes i weithio gyda'r llyfr na, oedd hi eisiau mwy o'r cymeriadau, is-gymeriadau, felly mwy o'r bobl oedd yn wistlon yn y llyfrgell, yr academics, a'r darllenwyr, students, oedd eisiau nhw i fod yn siarad mwy ac i ni beintio fwy o ddarlun o bwy oedden nhw. A fel fi'n gweud weithiau, cael rhyw fath o nodyn fel na, yn mynd ati off i ryw gyfeiriad rili diddorol, a oedd na ryw cwpl o gymeriadau newydd yn dod o'r cast yna o bobl oedd yn styc yn y llyfrgell. O'n i ddim wedi breuddwydio amdanyn nhw cynt, ond wedyn nes i ddechrau ffeindio llais iddyn nhw yn Saesneg. Mae hynny'n ddiddorol. A hefyd, yr agwedd na, oedd na cymaint o gyfeiriadaeth diwylliannol Cymraeg. A wrth ddechrau nofel Saesneg, o'n i'n meddwl sut wedi mynd ati fel llinellau o farddoniaeth. Dwi'n siŵr fod na ystyriaeth, wel, ddylid cyfieithu nhw, neu jyst cyferio atyn nhw, a dwi'n meddwl nes ti llwyddo efo hynny'n fawr iawn, ond mae'n newid y teimlad, yndi, pan wyt ti ddim yn gallu just cyferio rhywbeth a bydd y gynulleidfa'n gwybod. Yn union, achos, a fi'n credu taw mewn ffordd, dyna beth nath wneud i fi hala gymaint o amser i wneud y penderfynu a bod fi am gyfieithu y llyfrgell fel nofel, achos o'n i wedi nes i drio dechrau chyfieithu hi, addasu hi yn bron yn syth ar ôl iddi ddod allan. A fel ti'n gweud, o'n i'n dod lan yn erbyn cyfeiriadaeth eben fardd ac yn y blaen, ac o'n i'n meddwl, so hwn yn gweithio yn Saesneg. Ti'n bod, sa'n mynd i allu... Eben fardd, mae fwy, mae'n pretentious mewn ffordd, ond yn Saesneg mae jyst mwy traed ar y ddeia. Eben the poet. Eben the poet. Achos hefyd oedd na chwarae'r eiriau beth mae Eben yn darganfod yn yr ffeiliau cyfrinachol ma o'r e-nibs, a wedyn o'n i ffeili cael e-nib yn Saesneg, so o'n i'n goffod newid i'r
fi'n credu'r end o da fi'n ar y beth yn Saesneg. Ond fi'n credu yr ail dro rown, pam des i nôl at i chyfieithu a dod ar draws y stumbling blocks na i gyd, o'n i jyst yn rhoi amser i ni na, o'n i jyst i iste na, meddwl, a fel, ma rai bod yna ffordd rownd hwn. Ac yn y diwedd, y mwyaf o'n i'n llwyddo i ddod rownd un peth, a wedyn oedd y peth nesaf, beth bynnag oedd e, pa bynnag fardd neu cyfeiriad, as Waldo Williams neu beth bynnag, o'n i'n rhyw fath o bod sut i gael rownd e'n Saesneg. Felly, oedd e'n na beth fi'n credu gyda'r llyfr na, y sialens mwyaf oedd y pethau na ti'n iawn, y gyfeiriadaeth, achos ti'n modd, fel ti'n gweud, mae eben fardd, hyd yn oed y ffordd mae'n swnio, fel ti'n gweud, rhywun yn rhoi y teitl ymonus yw hun, neu dyw e ddim cweit yn cyfieithu, ond gobeithio bod y teimlad o'r fath o ridicule, ti'n bod, bod eben yn teimlo bod yn perthyn i eben fardd ac yn y blaen, nath e weithio mwy fel dychan, fi'n credu, yn Saesneg mewn ffordd, yn do. Ond mae hynny peth efo cyfieithu, ti byth yn gallu cyfieithu yn llythrennol, yn greadigol. A weithiau mae ffordd o fynd rownd o, ond weithiau mae'n rhaid penderfynu jyst collio a rhoi rhywbeth hollol wahanol yn ei rhywle arall. So, Mwy yna yn ddiddorol yn diwedd gyda cyfieithu, ti'n iawn, ti'n gallu neud y slog o drio datrys, a wedyn mae'r rhyddhad enfawr yma, pam ti'n sylweddoli, allai just delay e. Ti'n bod, allai greu yr un teimlad yn yr neu be bynnag yn y paragraff nesaf, neu allai gyfeirio ato fe o gyfeiriad arall. A dyna, am o'n ti'n bod, ti'n gweithio mewn lot o ieithoedd hefyd, yn ti? Lot o ieithoedd. Wel, yr Almaeneg yn bennaf, a tipyn bach o Ffrangeg, a Gymraeg, wel, dwi'n gweithio efo Cymraeg ac efo Saesneg, ond dwi'n rioed wedi cyfieithu'n creadigol o'r Gymraeg eto, byddwn ni'n hoffi. Ond mae'r un cwestiwn yn codi efo diwylliant, a sut mae cyfleu pethau bydda cynulleidfa greiddiol yn gwybod, a mae rhaid penderfynu, ydy hwn yn bwysig i darllenwyr y iaith da wybod o gwbl, neu os na ffordd o'i gyfleu. Ond dwi'n meddwl mae tipyn bach yn wahanol, a mae'r perthynas rhwng y Gymraeg a Saesneg yn fwy agos na'r perthynas. Fydda rhan fwyaf, enghraifft, pan fyddai'n cyfieithu nofel Almaeneg, bydda rhan fwyaf o darllenwyr ddim clem am yr Almaeneg. Ond rhywsut mae'n fwy o weiad rhwng y ddwy iaith. Ac eto na, wedi dweud hynny, bydda rhan fwyaf o darllenwyr Saesneg tu allan i Gymru ddim yn gwybod dim am y Gymraeg. So, Sorry, cari mlaen. Fel efo cyhoeddi fel Hodder yn Llundain, bydden nhw ond yn ystyried y gynulleidfa Saesneg a ddim really yn meddwl am y Gymraeg, neu oedden nhw'n ysteriol o hynny? Na, fi'n credu bod nhw just yn meddwl am eu cynulleidfa Saesneg i fod yn onest, a eto'r bwyslais ma yr gynulleidfa drosedd a gwerthu llyfrau, a sut maen nhw'n gallu pecynnu'r peth, a ti'n bod, bydden nhw... Fi'n credu mae cwestiwn o ran diwylliant yn ddiddorol, achos ti'n bod, o'n i wedi cyfieithu The Library Suicides cyn bod fi'n danfon e at unrhyw un, ac o'n i'n pendilio os o'n i'n mynd i alw'r wlad yn Gymru neu beidio yn Saesneg, neu alfedd The Small Country, achos dwi'n mwynhau'r nofelau Ewropeaidd na sy'n creu y teimlad na o allai hwn fod yn unrhyw wlad fach yn y byd. Ti ddim yn enwi'r wlad. O'n i'n lico hwnna yn y peth o'n i wedi darllen, felly dyna be o'n i'n trio wneud gyda hwnna. Ac o'n i'n ffeindio fe ti'n bach yn, ti'n bod, fel oedd e'n ffordd o bellhau y darllenydd Saesneg. Falle bod da fi rhagdybiaethau fy hunan ynglyn â darllenydd Saesneg yn darllen e a gweld Wales, a bydden nhw, Wales, fel bod nhw'n gwybod beth yw Cymru math o beth. A wrth alfedd y Small Country, o'n i'n meddwl, wel, byddwn ni yn ystyried darllenwyr
tu allan i Loegr, tu allan i Bryden, gwledydd eraill, jyst yn cael mewnwelediad gwahanol iddo fe. A mae'n ddiddorol nawr, mae wedi cael ei bigo lan am gyfieithiad Arabeg a cyfieithiad Romaneg. Felly mae'n ddiddorol yr gwledydd na sydd wedi ymateb iddo fe, neu'r ieithoedd na sydd wedi ymateb iddo fe. A sut mae hwnna'n swnio i gynulleidfa nhw. Felly mewn ffordd fi'n falch bod e ddim yn gweud Cymru a bod mae'n gallu bod yn unrhyw le yn y byd, ti'n modd? Ond mae'r cwestiwn o gyfieithu diwylliant yn rili ddiddorol. Achos weithiau fi'n meddwl, ti'n modd, gyda ambell i nofel Gymraeg dwi wedi sgwennu, dwi wedi bod yn ddychanol iawn. Fel y llyfrgell ei hunan yn bach o hwyl mewn gwirionedd ac yn ddychanol ac yn... Fi'n chwerthin arno fi'n hunan, hynny yw ni'n gyd yn chwerthin ar fel i ni mewn ffordd yn y nofel yna. Lle yn Saesneg, falle bod fi mwy gwarchodol, achos i fi ddim eisiau pobl i bod pa mor ridiculous i ni. Fi'n trio bod yn bach yn fwy... Ie, ni ddim mor siliau na, ni'n trio wneud, ti'n bod, mae'r nofel ei hunan, fel byddi di gwybod, mae'r diweddglo. Beth sy'n ddiddorol, fi'n credu, o ran yr ddwy fersiwn yw, fel ti'n gweud, maen nhw'n siap eitha tebyg, mae'n plot eitha tebyg. Ond mae'r diweddglo, a beth mae'r diweddglo'n gweud wrtho ti yn rili wahanol. So pa mae eben yn y seler, yn y llyfrgell, am be mae fynd darganfod mae'r llyfrgell yn neud, oedd hwnna'n fwy o ergyd o'n i'n gobeithio i bobl o Loegr i gael teimlad gwahanol o lle mae'r llyfrau yma'n mynd, a beth sy'n digwydd iddyn nhw, beth yw'r conspiracy, mae'n wahanol. Ac oedd hwnna ddim yn yr un gwreiddiol, achos oedd na fwy o fath o cic bach gwleidyddol iddo fe yn y diwedd. Felly mae'n mynd i ryw gyfeiriad tipyn yn fwy dwys, byddwn ni'n gweud, yn Saesneg. Ydy wir, ie, ges i'r teimlad na'n hollol. So, wyt ti wedi cael cyfieithiadau Arabeg a Rwmaneg? Ie, ydw. Ie, mae hwn yn ddiddorol. So, wyt ti wedi cael unrhyw mewnbwn o gwbl, unrhyw cysylltiad efo cyfieithwyr? Dim ond i weld y clawr, achos dwi ddim yn credu bod nhw, wel, dyn nhw ddim wedi dod o gofyn yn y gwestiynau i fi. Fi'n ddigon hapus, ti'n bod, i adael iddyn nhw i glotio bant gyda fe. Achos, ti'n bod, so fi ddim yn gwybod beth bydd yn darllen nhw, dwi'n Wel, nawr peth, fi'n credu falle bod fi bach o control freak pan mae'n dod i gyfieithu fy stwff fy hun am yn i Saesneg, ond pan mae'n dod i ieithoedd dwi ddim yn siarad ac yn methu sgwennu, ffain, fi'n hapus i bobl eraill i wneud, ond mae'n gyffroes bod e'n ffeindio cynulleidfa wahanol, ac oedd y gyfres nes i wneud i Ysbrydec yr amgueddfa, oedd hwnna hefyd wedi ffeindio cynulleidfa annisgwyl yn Japan, er enghraifft, ac o'n i wrth fy modd yn meddwl bod na bobl yn Japan yn edrych ar y gyfres yma ac yn... Gaethon ni lot o gwestiynau wrth i cynulleidfa nhw, pethau fel pwy yw'r troseddwyr celf go iawn yng Nghymru a ydy gweithiau celf yn cael ei dwyn trwy'r amser yng Nghymru. Oedden nhw'n meddwl bod e'n stori wir ac o'n i'n flin i siomi nhw bod ni ddim cweith mor gyffroes a hynny, ti'n gwybod? Glenyddion, ie. Ie, ni ddim yn mynd rownd yn dwyn, Rembrandts a Rodins a na, ni jyst yn edrych arnyn nhw. So, wyt ti'n siarad ieithoedd eraill? Na, dim mewn gwirionedd. Fe nes i Ffrangeg lefel A yn yr ysgol, ac o'n i'n neud Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg, os o'n i wrth y modd gyda'r cyfuniad na o ieithoedd, ond i ddim wir wedi siarad Ffrangeg ers i fi adael yr ysgol. Sori yr athrawon nath fy nysgu. Ond y peth nes i ddarganfod oedd llyfr L'Étranger gan Albert Camus. A darllenon ni fe yn Ffrangeg, a hwnna, hyd y dydd hwn, yw fy hoff lyfr. A fi'n credu bod e wedi dylanwadu lot ar fel fi'n sgwennu dynion yn benodol, a lleisiau dynion. Felly, oedd e werth e jyst am hwnna, ond ti'n bod, mae'n siŵr allan ni drio adfer fy Ffrangeg os o'n i'n trio'n galed, ond yn anffodus, ti'n bod, pam ti ddim yn defnyddio fe, fel ti'n gwybod mae'n jyst yn diflannu. Ie, mae fel fi nes i ddysgu Sbaeneg yn yr ysgol a byth wedi defnyddio fo wedyn. A dwi wastad yn meddwl, o, dylen ni drio ei anfer a dwi ddim wedi eto. Ond, ie,
Byddai'n diddorol cael gweld cyfieithiad o rhywbeth wyt ti wedi sgwennu mewn iaith wyt ti'n deall, a gweld be maen nhw wedi wneud o hwn. Fyswn ni wrth y modd yn gweld rhywbeth o'n ngwaith i yn Ffrangeg, achos dwi'n meddwl byddwn ni just about yn gallu, ti'n modd, cael rhyw argraff neu rhyw deimlad o be maen nhw wedi wneud gyda'r testun. Ond gewn ni weld, mae'r Ffrancwyr yn anodd i'w cracio, mae asiant yn dweud bod nhw'n specific iawn ynglyn â be maen nhw'n edrych amdano, ond ti'n modd, so falle dyna'r nod nesaf i trio cael rhywbeth yn Ffrangeg. O ie. So, wyt ti wedi sôn am nofel drosedd arall, so beth gen ti ar y gweith? Yn y Gymraeg Yn y Saesneg, felly mae hwn yn rhan o'r deal gyda Hodder Fiction, nofel o'r enw The House of Water, a mae hwn yn nofel drosedd, reit dywyll. Mae yna deulu cyfan yn cael ei darganfod yn farw ar y noson. Mae yna lot o law a llifogydd yn y dre fach yma yng Ngorllewin Cymru, tref ffuglenol o'r enw Sy'n. So tro ma, fi wedi bolon enwi Cymru, ond mae enwau'r llefydd yn ffuglenol. Felly jyst i ddrysu'r darllenydd Cymraeg eto, ac i hala pobl o Loegr i fynd i wylo am y lle Sy'n ma sydd ddim yn bodoli. Felly mae rhywbeth chwaraeus ynddo fe, fi'n credu rhywbeth bron Aris Thomas aidd, Aris Thomas yn sgwennu Abercyawg wrth gwrs sydd ddim yn bodoli chwaith. Ond oedd hynny hefyd yn rhoi rhyw ryddid i fi. So ni wedi galw'r dre yma, o'n i wedi sylweddoli bod fi wastad wedi byw mewn trefi ar lannau afon, a bod hynny wedi bod yn rhyw fath o ddylanwad arna i bod y dŵr ma'n cylchynu fi yn bob man, Llandysul a Caerfyrddin. Ond sy'n ni wedi galw dre yn Caerfyrddin neu Llandysul, byddwn ni wedi teimlo rhyw ddyletswydd wedyn i ddarlunio yr holl beth fel ag y mae, a mae yna ryddid mewn greu tre sydd rwle rhwng y ddau, rhyw fath o fersiwn ffuglenol o'r ddau. A wedyn mae'n dilyn hanes dyn ifanc sy'n gweithio yn y morg yn y dre sydd yn edrych ar ôl y cyrff yma. Ac mae fe a merch y teulu sydd wedi goroesi yn gweithio gyda'i gilydd i drio datrys beth yn union ddigwyddodd i'r teulu ac beth ddigwyddodd yn y tŷ y noson yna. Felly mae'n dywyll a mae'n dipyn o thriller. Mae yna dipyn o elfennau tywyll fel ni sôn am y môg a'r busnes angladdol. Mae fy ngŵr yn drefnwr angladdau, felly i fi yn gallu cael yr holl wybodaeth fi angen o fyna. Mae fe eto i ddarllen y drafft. Ond fi wedi cael hwyl yn wneud yr un yma, achos mae wedi bod ar y gweill ers rhyw 10 mlynedd. Fi wedi stopio, fi wedi dechrau eto, fi wedi bod yn wedyn gweithio ar gyfres dyledu a penderfynu, os dim amser dy fi sgwennu hwn, a wedyn fi'n dod nôl ato fe. Felly mae'n fath o, yn y 2 flynedd diwethaf, fi wedi gallu cael fwy o lif o'r peth, a cael fel ar beth yn union yw e, a actually cyrraedd y pen draw, a teimlo bod e'n barod i ddangos i rywun. A mae fe'n eitha nodweddiadol o fel fi'n sgwennu, mae fe'n multiple narration eto, mae fe'n llais y ferch sydd ar ôl, llais y dyn sy'n gweithio yn y morg, hefyd i ni'n mynd nôl i weld fflachiadau o leisiau'r teulu, felly ti'n rhoi'r peth at ei gilydd yn ara deg fel yna. Efallai bod hyn yn gwestiwn dwp, ond fasa gen ti awydd o gwbl y gyfieithu neu addasu fo wedyn i gynulleidfa Gymraeg? Ie, mae hwnna'n gwestiwn diddorol, achos i wneud e o'r cyfeiriad gwahanol, sef fi ddim wedi wneud lot ohono fe, fi ddim yn dueddol o wneud e y ffordd yna. Fi dim ond yn dueddol o wthio fe mlaen i'r Saesneg a byth nôl. Fi ddim yn siŵr. Mae'n ddiddorol gyda'r un yma, achos bod e ddim, hwn yw'r peth cyntaf fi wedi sgwennu yn Saesneg, sydd ddim yn seiliedig ar unrhyw beth arall. Felly, dyw e ddim, does na ddim rhagfleinydd yn Gymraeg. The White Trail yn nofel wreiddiol, ond oedd wedi cael ei sbardino gan un o straeon y Mabinogion, Culhwch y Golau. Felly, bod e'n nofel wreiddiol, fi dal yn cyfri hwnna fel bys fe ddim yn bodoli heb yr
Ie. nofel wreiddiol. Felly mae The House of Water yn rhywbeth sydd yn bodoli yn Saesneg ac yn teimlo fel mae'n perthyn i'r iaith Saesneg a wedi cael ei greu yn bwrpasol yn Saesneg i fod yn y ffurf ac yn y iaith yna. Felly dwi ddim yn gwybod. Falle byddwn ni'n gadael rhywun arall wneud e, falle. Os byddwn ni'n gallu gadael fynd o'r rheolaeth. A ti'n modd, hefyd yr un cwestiwn o tos y rhywun, ti'n modd, mae asiant di gofyn o, ti'n modd, os bydde rhywun yn moyn addasu fe, bydde ti moyn addasu fe. A fi just, ar hyn o bryd, ddim yn siŵr os fi eisiau wneud hwnna eto, achos mae'n gallu bod yn broses reit boenus. Ond beth fi wedi bod yn gwneud lot ohono fe yn ddiweddar, gallai siarad amdano tipyn, yw addasu nofelau pobl eraill yn rhoi Ie. teledu. Felly dros ryw 2-3 blynedd diwetha, fi wedi bod yn gweithio ar nofelau trosedd gan bobl fel Clem Mackintosh a Emma Rouse a Elizabeth Day. A mae hwnna wedi bod yn wych o brofiad i gael datblygu sgiliau holl o wahanol, i fynd mewn i'n rhywun arall, gweld beth sydd yna, gosod y plot i gyd mas, a wedyn i gyfieithu fe mewn i'r cyfrwng ma dwi'n reit gyfarwydd gyda ar hyn o bryd. A o fod yn neud hynna, fi'n meddwl, falle bydde rhywun yn elwa o fi'n rhoi nofel fi i rhywun arall, iddyn nhw gael edrych arno fe'n holl o wahanol i sut dwi'n edrych arno fe. Felly mae hwnna wedi bod yn ddifyr hefyd, ti'n bod, fel proses. Ie, ie, ma'n hogi y sgiliau, achos mae sgwennu ar gyfer y sgrin yn hollol wahanol, cyfleu rhywbeth yn weledol yn hytrach nac yn eiriol mewn ffordd. Mae fel iaith ei hun. Oeddet ti'n sôn o blaen am bobl yn gweld y ffilm, y llyfrgell, a ddim yn ei hoffi achos doedd o ddim yn debyg i'r nofel. A mae pobl yn dweud hynny'n aml, it's never as good as a book. Yeah. Ac dwi'n meddwl, wel, mae nhw'n dau beth hollol wahanol. A felly mae'n rhaid gwneud newidiadau, achos wyt ti'n cyfleu stori mewn ffordd wahanol. Mae angen, fel o ti sôn am beats neu cyfleuon weledol, heb y mewn welediad i ben rhywun. Ac mae fel iaith ei hun, mae fel trosi o un iaith i'r llall. Mae cyfleu rhywbeth ar gyfer y sgrin yn wahanol. Ydy, So- bendant. A digwydd bod o'n i'n gwneud sesiwn ar y pwnc yma, wythnos yma yn yr egin, lle oedd cyhoeddwyr a cwmnïau teledu yn dod at ei gilydd i drafod cydweithio a sut mae'r broses yn gweithio, ac beth oedd wedi dod allan o hwnna oedd yr ymdeimlad yma bod, fel ti'n gweud, bod addasu llyfr rhywun yn sgil mor wahanol, bod eisiau buddsoddi mewn awduron sydd yn arbenigo yn wneud hynny. Fi'n teimlo bod fi wedi dysgu sut mae'n wneud e fath o ar y job mewn ffordd. Cael taflu mewn, ti'n modd, yn syth i wneud fy nôl fy hun, a wedyn straffaglu gyda hwnna, a ffindio rhyw fath o ffurf iddo fe. A wedyn, o'n i'n barod wedyn, erbyn dath cwmni teledu a'r llyfr nesaf ata fi, o'n i'n meddwl, na, fi'n gwybod sut mae'n wneud hwn. Fi di wneud y mistakes i gyd. fi di wneud yr holl waith i fi hunan, o ddim angen wneud, a wedyn, ti'n bod, dyw awyr faint o ddrafftiau, dim ond i ddod nôl i'r syniad, ti'n bod, eitha basic, a o'n i'n teimlo bod fi'n barod i fynd wedyn, ond mae eisiau, ti'n bod, am o'n i fwy awduron i gael y profiad na o'r datblygu'r sgil na. Ti'n iawn, mae fel iaith, ti'n bod, gwbl wahanol, gweledol, achos beth ti'n moyn wneud, yn ymwedig gyda rhywbeth sydd wedi bod yn boblogaidd iawn. Fel y nofel mae nawr, Elizabeth Day, Magpie, oedd hwnna'n nofel, nath werthu lot o copïau. Mae'n thriller seicolegol. Mae'n ddibynnol hefyd i raddau ar y twist enfawr ma, sydd yn digwydd rhyw chwarter ffordd trwy'r nofel. A wedyn, ti'n mo, mae yna lot o gwestiynau ynglyn â sut i ti'n cyfleu y twist yna ar y sgrin, a'r ba bwynt yn y gyfres i ti'n rhoi hwnna. A mae hwnna wedi bod yn drafodaeth ddifyr i gael gyda'r cwmni teledu, achos be ni moyn wneud yw ni moyn i bawb i cael yr un fath o impact o'r twist maen nhw'n cael yn y llyfr, a
ond bod ni'n neud y tyma bach wahanol ar y teledu, ond ti moyn yr un teimlad i fod na. Felly, cyfieithu teimladau mewn ffordd, y ti, neu Ie, ie. cynulleidfa ti'n trio i gyfieithu. Achos beth sy'n ddiddorol fi wedi ffindo am addasu llyfrau, a mae hwn yn wir am fy llyfrau fy hun hefyd, does pryn unrhyw air o ddeialog o'r nofel yn benni lan yn y sgript. Mae O fe'n ie. hollol ryfedd. Mae fe fel, Mm, hyd yn oed nofel sydd â lot o ddeialog, dyw beth sy'n mm, gweithio ar y dudalen i'r darllenydd sy'n clywed yn ei pen, pam ti'n gweud y mas yn uchel, dyw e ddim cweith yn taro deuddeg yn yr un ffordd. Felly, mm. fi'n credu bod lot o bobl falle ar ryw fath o argraff bod na gyd mae pobl sy'n addasu nofel yn neud, yw just, ti'n bod, darllen yn gweud Cymryd a dialog. teithio fe mewn. Ond mae rhaid ti iste na, moriau meddwl, o, dyw hwnna ddim yn gweithio. Cyn hyn, mae yna ambell i lun y ddeialog fi wedi trio sneacio mewn o'r nofel, ac heb Mm. os cynhyrchydd wastad yn gweud, na, dyw hwnna ddim yn gweithio. Ti'n bod, dim ots bod yn y llyfr, dyw e ddim yn gweithio i dyledu. Felly mae hwnna'n, fi'n ffeindio'r pethau na'n reit ddiddorol. A hefyd, i fi fy hunan, pam i fi'n sgwennu deialog mewn nofel, fi'n ffindo fe bron yn boenus. Fi'n teimlo bod fi'n methu neud e, bod fi'n methu, bod popeth maen nhw'n gweud jyst yn swnio'n anghywir, lle so fi ddim problem o gwbl neud e mewn sgript. Felly mae'r, sa'n gwybod beth yw hwnna, ond mae'n really, really odd. Falle achos bod fi jyst yn teimlo, ti'n bod, bod ti'n creu rhyw fath o, ti'n bod, ti sy'n creu y byd y gyfan yn pen y darllenydd, a bod na Ie. rhywbeth os o deialog ynddo fe sy'n sydyn iawn yn torri ar y llif neu rhywbeth, ti'n bod? Ond, Ie. O'n i'n teimlo fe hyn ar ddechrau pan nes i ddechrau sgwennu, ond erbyn hyn, mae ffordd arall rhan. Dwi'n sgwennu olygfa ac mae bron i gyd yn ddeialog a mae rhaid fi torri lawr a rhoi pethau eraill i mewn. A dwi rioed wedi trio sgriptio, ond dwi'n meddwl bydd yn wahanol. Fel ti'n dweud, bod fi'n rhoi lot o ddeialog yn y nofel, a sy'n ni'n meddwl, wel, sy'n ni'n gallu mynd ati a sgriptio. Wyt ti dal yn cael y narratif hefyd i osod pethau. hmm. Mae'n rhaid cyfleu hynny rhwng, efo dialog a beth mae cymeriadau yn wneud yn hytrach na meddwl. Yeah. Yn union, a unwaith ti'n dod â perfformiad unigolyn mewn iddo fe, sut maen nhw'n dehongli beth ti wedi sgwennu iddyn nhw ddweud, mae fe'n sydyn iawn yn cymryd rhyw fywyd newydd, a dyw e ddim yn golygu'r un peth a bydde fe wedi golygu ar y dudalen yn y nofel. Felly bron mae'r is-destun yn wahanol hefyd. Yeah, Yeah. yeah. So mae hwn yn addys. Dwi'n gwybod fod ti'n canu a sgwennu caneuon a balddoni. Ac ydy hynny yn effeithio ar y iaith neu ddull o sgwennu? Cos mae hwn yn fel iaith yn ddi hun hefyd. Ac dwi pan fyddai'n sgwennu, dwi'n defnyddio playlists fel ysbrydoliaeth. Hmm. Ac wyt ti'n cael yr un peth efo caneuon? Ydy yn mewnbynnu mewn i'n sgwennu? Ie, mae'n gwestiwn diddorol achos fi'n credu bod fi wastad wedi gweld nhw fel bydoedd gyfan gwbl ar wahân. Mm. A oedd rhywun wedi gofyn i fi yn ddiweddar pam o'n i ddim yn sgwennu am gerddoriaeth, neu pam oedd cymeriadau fi ddim yn gerddorol. A fi ddim yn gwybod pam, achos fi'n meddwl bod pam fi gyda'r band a pam ni'n neud gigs, ti'n bod, mae hwnna'n fath o gymuned hollol wahanol, lle bydden ni ddim yn, ti'n bod, trafod fy ngwaith llenyddol na dim byd. Mae jyst yn hwyl i ni gyd yn cydweithio gyda'n gilydd. Mae fe'n gywaith i ni'n fath o dod â'r peth at ei gilydd mewn perfformiad rhwng, ti'n bod, yr adwaith i ryngddo ni gyd ar y llwyfan. Felly mae'n fwy o beth fel gang, ti'n bod, mae'n neis i fod mewn Yeah. gang gyda cerddoriaeth. A fi wastod wedi wario, o leia gyda un gitarist arall, Rhys Barf, mae fe a fi wastod gyda'n gilydd pam ni'n neud gigs, neu ni'n cael band fwy o faint o'n cwmpas ni. A mae rhyw deimlad bod fi wastod eisiau bod gyda pobl pam i fi'n neud y gerddoriaeth. A fi wedi bod yn, fe blwyddyn diwethaf yma, fi wedi bod yn canu mewn côr a mwynhau y peth torfol yna o fod gyda pobl a fod mewn cymuned o bobl sy'n canu. A falle bod fi jyst yn gweld hwnna fel, er bod fi yn sgwennu caneuon a bod 'na elfen greadigol iddo fe, ond bod fi'n gweld hwnna fel brêc o'r sgwennu, felly bod fi'n, Yeah. os, ti'n modd, os yw hwnna'n
falle'n fwy o hobi erbyn hyn, yn sicr, fi ddim yn gwneud lot o gigs, ond fydden ni'n gweld e fwy fel y peth sydd yn rhyddhau fi o'r byd yna, achos ti'n meddwl bod fi'n sgwennu trwy'r amser am fy mywoliaeth nawr, felly mae'n teimlo fel bod wastad rhywbeth, rhyw brosiect trwm mawr gyda fi, a wedyn Ie, ie. mae'n neud rhywbeth fel canu set o 6 neu 8 o ganeuon, mae'n just yn gwbl wahanol, a hefyd beth sy'n neis am gan, dwi ddim yn gorfod cael stori, ti'n gwbod? Fi'n treulio gymaint o fy amser i yn dod lan a straeon a plot a twists a hooks a allu di ganu unrhyw rwtsh ti'n moyn mewn can, ti'n gwbod? A mewn ffordd i fi fel gwrandawr o gerddoriaeth, na i faddau unrhyw lyrics ofnadw os fi'n hoffi'r melody. Os fi'n hoffi'r gerddoriaeth, sa'i becso be maen nhw'n gweud. Teimlad o sŵn. Ie, y teimlad. Hynny yw, mae'n grêt os yw'r ddau mynd gyda'i gilydd yn berffaith, ond i fi yn rhywun sydd jyst yn mynd am deimlad y gerddoriaeth dros y geiriau. Sa'n gweud bod y geiriau ddim yn bwysig i fi, ond fel arfer byddai'n sgwennu can yn seiliedig ar y gerddoriaeth yn bennaf, a wedyn byddai'n meddwl am y geiriau wedyn bron fel gwaith cartre o gorfod eistedd lawr a neud e. Ond eto, mae hefyd yn mewn i'r pwnc o groesi ffiniau, yn dyw e, mae'n gyfieithiad arall o fynegiant arall creadigol, yn dyfe. Fi ddim yn credu bydden ni ddim yn gerddor os o'n i ddim yn awdur, sa'n credu, achos trwy sgwennu caneuon fy hun dechreuais i wneud e. Wel, ie, yn ddiddorol. So, wel, mae hwn wedi bod yn ddiddorol iawn. Oes gynnon ni, ydy Alice yma, oes gynnon ni unrhyw gwestiynau o'r gynulleidfa? Os, diolch am sgwrs mor ddifyr. O'n nhw'n ffindio'n hunan yn anghofio edrych ar y cwestiynau. Dwi wedi gorfod mynd draw i YouTube nawr i weld faint o gwestiynau sy'n na. Reit, ewn i weld nawr. Reit, mae Winnie Davies yn gofyn, difyr bod Fflur yn dweud bod hi'n control freak o ran cyfieithu ei gwaith i'r Saesneg. Fydde hi'n ystyried gadael i rywun arall gyfieithu ei gwaith yn y dyfodol, neu a fydde hi am barhau i wneud? Cwestiwn da. A fi yn y gorffennol wedi bron gadael i rywun arall i wneud e, a wedyn wedi cael trador, achos bod fi'n credu beth fi'n poeni amdano yw pan fi'n sgwennu nofel, a fi wedi symud mlaen ohoni gwedwch 2 flynedd, ydw i moyn i'r nofel na gael ei chyfieithu yn union fel ma hi, achos i fi fel awdur wedi newid, falle wedi gwella, falle yn meddwl pethau gwahanol. Dyna'r broblem mewn ffordd, yn dyfe, gyda wedyn gadael i rywun arall ei chyfieithu hi. Ond fi'n credu, erbyn hyn, dwi'n meddwl bydden ni yn fwy parod i ystyried hwnna. A fi'n rhoi falle mwy o amser i greu pethau nag o'n i pan o'n i'n ifanc. Hynny yw, fi'n llafurio dros nofelau a cyfrolau lot yn fwy nag o'n i. Felly mae'r cwpl o rai diwetha fi wedi sgwennu'n Gymraeg, fi'n teimlo bod nhw'n iawn fel ma nhw, a falle tasa rhywun eisiau. Os oes rhywun mas na moyn gwirfoddoli, gyfieithu lloer ganiadau, neu unrhyw cyfrol straeon byrion sy'n gen i, falle bydden ni yn dweud i erbyn hyn. Reit, oce, diolch. Wyt ti'n perfectionist, Fflur? Wel, fi ydw, ond fi'n credu ers cael plant, fi wedi hefyd sylweddoli gyda cynllun o amser ar fy nwylo weithiau, mae fe jyst digon da nawr, jyst hala fe bant. Mae rhaid dweud ambell waith, good enough, yn dy fe? Ie, yn union. Nosol iawn. Ond ni gyd yn gyfarwydd ar syniad, ti byth yn goffen nofel, ti jyst yn rhoi gorau botian efo fo. Yn union. Ti'n iawn, Alison, ti'n iawn. Reit, cwestiwn o Julie Pierce. Beth ydy'ch holl lyfrau trosedd yn y Gymraeg? Hoff lyfrau trosedd yn y Gymraeg? Darn gadarn goncrid Mehangel Morgan, fyswn ni'n gorfod gweud, achos fi wrth y modd gyda fel mae Mehangel yn sgwennu, a mae'r plot y nofel yna wastad wedi aros yn y feddwl i. Oedd yn, chwarae gyda convensiwn y nofel drosedd yn hwnna, Alison, ti'n dde? Ie, dwi'n cytuno'n hollol efo hynny. Un o'r gyntaf nes i ddarllen oedd Ac yna clywed sŵn y môr.
Ac ydy hwnna'n nofel trosedd? Wel, ie, dwi'n meddwl, mewn ffordd, so, ie. Ond, Reit, ie, ocê. dwi'n cytuno'n hollol. Pan oeddet ti'n sôn am Mihangel Morgan, oeddet ti'n sôn am peidio ac enwi trefi, a mae o wastad yn sgwennu am trefi ffuglenol. Ydy, Ie, ydy. naeth i mi feddwl am ei addeffol, so, ie. Beth amdano ti, Alice? Dwi'n hoff iawn o Myfanwy Alexander. Dwi'n newydd ddarllen Ie. Pwnc Llosg. Dwi'n lico'n fawr iawn bod hi'n rhoi gymaint o comedi. Wel, nid comedi, ond hiwmor yn ei lyfrau. Dwi'n licio llyfrau Myfanwy'n fawr iawn, ie. A mae Daf Dafys, mae'n mor annwyl, ydw e. Ar olygydd Daf Dafys, ie, dwi'n hoff iawn. Reit, be ni nawr. Cwestiwn o Ant Evans. Trwy trosi o gyfrwng arall, cyfres teledu neu ffilm i nofel, oes angen addasu deulog i ffitio nofelau? Ac os felly, sut? Gwelwch to, trwy addasu o dyledu. O dyledu i, ie. Wel, na beth mae Ant yn dweud, o dyledu i nofel. Sa'n credu bod ti wedi gwneud ni, wyt ti? So ti wedi trosi? Fi ddim wedi addasu o dyledu i nofel, naddo, ond mae'n dod nôl at y cwestiwn o sut mae'r ddeialog, fel o'n i'n sôn gynnau, ddim cweit yn gweithio rhwng y ddoi gyfrwng yna. Felly, bydde ti, ie, mae'n ddiddorol yn diwedd, achos unwaith ti'n rhoi ar y dudalen wen, hwd y flan, mae e mewn stori a mewn narratif a o fewn byd y nofel. Fe allu di gael, mae'r enghraifft falle yn y llyfrgell lle mae'n agor gyda'r ddwy efaill yn y bath a maen nhw yn siarad â'i gilydd yn y ffordd mwyaf rhyfedd, bizarre, really. A yn y ffilm, maen nhw, achos oedd y ffilm yn fy mhenni, am ryw reswm, wastad wedi dechrau gyda'r feilliad yma yn y bath yn siarad â'i gilydd. Peidiwch gofyn i fi pam, sa'n gwybod pam, delwedd oedd e just, ni'n gorfod cael e. Ac o'n i'n gwybod bod fi'n gorfod cael e yn y ffilm. Ond, yn y ffilm, maen nhw yn gweud pethau ethos yn hwyrol wrth ei gilydd. Mae un yn dal gwn, a mae'n pwyntio fe at yr efaill arall. Ac yn wreiddiol, oedd yr olygfa na'n gwbl ddi-ddeialog, dyna fel o'n i eisiau fe. Ond oedd y cyfrwyddwr yn gweud, na, sort gen lleid fan deall beth sy'n mynd fan hyn. Mae rhaid i ychwanegu pethau. So mae'r ddeialog wedi cael ei ychwanegu ar ôl ni seithi ar holl beth. Oedd Catrin Stewart ddim yn siarad yn yr golygfeydd na, oedd ni ffilmio nhw. A wedyn, fi'n credu mae yna ryw lelle fel tro ti nawr, neu rhywbeth, mae'n pasio'r gwn. A, ti'n bod, dalen uwch neu be bynnag. Fi'n misquotio fi hun fan hyn, ond sa'n gwybod sy'n hwnna'n ateb cwestiwn Ant, ond mae yn dangos i ti weithiau bod just, ti'n bod, mae'r golygfeydd yma ti wedi meddwl sy'n mynd i weithio heb ddeialog, ddim cweit yn neud e, a dyw'r ddeialog sy'n weithio dudalen ddim cweit yn neud e ar y sgrin, a tas ti'n neud y vice versa, mae hwnna'n rhywbeth arall eto fi'n credu bydde just yn newid naws yn llwyr, a bydde ti'n addasu fe wastod i'r cyfrwng. Mae nhw'n cyfryngau mor wahanol, ond nhw. Felly, sy'n dyle pethau bod yr un peth. Wrth i ti siarad, o'n i'n meddwl, ydy gael audio versions wedi newid siwt wyt ti'n ysgrifennu deialog? Achos nawr dwi wedi cael audio versions, dwi'n tueddol o darllen fy nofelau mas i'n hunan i gwrando ar siwt mae'r deialog yn ymddangos. Ydw i'n credu bod i'n clywed mor naturiol a ddyle fe? Ie, fi'n bwriadu wneud hwnna gyda'r nofel nesaf yma cyn bod ni'n mynd i brint yn derfynol. Achos sa'n gwybod beth i chi, o fi wastad yn ffindo pan fi'n darllen yn uchel mewn darlleniadau, naill am fi'n ffindo rhywbeth sydd ddim gweud wneud synwyr, neu ti'n gweld rhyw typo neu rhywbeth, neu ti'n meddwl, byddwn ni byth, dylen ni wedi sgwennu rhywbeth arall yn y ddeialog na. A dim ond trwy ddarllen yn uchel, ti'n gallu darllen y gannoedd o weithiau ar y sgrin, ar bapur, ond ti rywsyd, ti'n iawn, wrth bod ti'n darllen uchel, ti'n ffindo rhywbeth, o ti just methu gweith
cael gafel arno fe. Ie. Yn hawster yn dy fe. Ydy, ond mae'n job yn dywed allan ei gyd, os yw e'n fel 80,000 o eiriau. Neu 1,000 o eiriau fel y nofelau. Ie, mae hwnna'n... Ac os oes na acennau gwahanol, mae pobl wastad yn cynghori darllen yn uchel, ond efo dialog, dwi'n meddwl, wel, dwi ddim yn actores, a bod yn swnio'n dwpt, as ni just yn darllen o, mae'n swnio'n lot wet yn ymhen i. Ie. Ond, pan wyt ti'n gwneud darlleniadau yn gyhoeddus, wastad yn golygu fo i ddarllen, a wedyn mae hynny'n wahanol. Torri llinellau mas yn mynd, sy'n angen hwnna. O'n i'n gwneud digwyddiad gyda rhywun cwpl o flynyddoedd yn ôl, Mick Finley, sy'n ysgrifennu The Aerosmith Mysteries. A o'n i'n gwneud darlleniadau, a edryches i ar ei lyfrau, a wedi scrap o pethau mas, wedi ychwanegu llinellau fan hyn a fan co. Wedi di newid, wel, newid y cwbl lot mewn effaith. O'n i'n meddwl, wel, o'n i'n meddwl bod fi'n adolygu lot, ond ie. Dyna'r cwestiynau i gyd o'r cynulleidfa. Alla i ofyn ambell i gwestiwn. Wyt ti'n hunaniaethu nawr fel awdur rhaglen drosedd, neu jyst rhywbeth i gadw'r cyhoeddwyr yn hapus yw'r label na? Wel, fi'n credu bod yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn reit naturiol ers i fi fod yn neud y gwaith sgwennu trosedd ar gyfer y teledu, bod fi'n sylweddoli dyna'r plotiau i fi'n mwynhau i creu. Dyna'r plotiau sy'n herio fi. Maen nhw wastad wedi bod na i raddau. Byddwn ni'n gweud, oedd 20,000 Saints yn rhyw fath o thriller, ond falle oedd e hefyd yn gallu bod yn nofel ynyddol, achos y math o gyhoeddwr oedd gen i, felly oedd e'n gallu bod yn nofel ynyddol ac yn thriller. Be sy'n anodd fi'n credu gyda galw dinan yn awdur trosedd, os ydy ti elfen falle fwy llenyddol neu falle mwy quicky, bod hwnna, mae wastad risg gyda ti bod e ddim yn mynd i fod o foddhad i'r darllenwyr trosedd pybyr, neu bod y pobl llenyddol yn mynd i ffindio fod gormod o drosedd ynddo fe. Felly, fi'n credu gyda hodau fiction bod wedi ffindio'r man canol perffaith gyda nhw, o fod yn, o allu fod yn hyderus i weid bod fi'n awdur trosedd, ond bod fi'n gwybod bod fi dal yn gallu dweud stori ychydig yn wahanol. Ond bys ni yn, falle gyda nofel nesa, dim bod fi wedi dechrau sgwennu hi eto, ond bys fe'n ddifyr i allu trio wneud rhywbeth yn Saesneg sydd ddim o dan yr banner yna, falle, jyst i drio wneud rhywbeth bach yn wahanol. Ond yn sicr gyda gwaith teledu, hynny yw, trosedd a elfennau o drosedd yw be fi'n mwynhau mwyaf. Mae rai fi wedi yn y stwff teledu, felly mae hwnna'n naturiol o fod yn rhywbeth i fi wastad yn mynd i sgwennu fi'n credu mewn sgriptiau yn sicr, a wedyn, fi'n goffo cael bach o gyffro pan mi fi'n darllen rhywbeth, felly fi'n credu bod fi'n naturiol yn mynd i roi hwnna mewn i fy sgwennu i ostod, ie. Wyt ti'n sôn yn gynharach am actorion yn dehongli dy sgript ti. Wyt ti ail ysgrifennu wrth ffilmio eriod? O, do. Mwy o weithiau na bydden ni'n caru dweud. Hynny yw, ti'n datblygu perthynas gyda actorion, a maen nhw'n perchnogi sgript sy'n gret, a maen nhw'n dechrau really mynd i'r afel a beth yw eu cymeriad nhw, pwy yw eu cymeriad nhw, ac yn y blaen. Ac yn aml fe gei di lot fawr o adborth. Mewn ffordd mae'n bit da, achos mae'n dangos bod nhw'n becso am y cymeriadau, os gallen nhw jyst fod yn gweud, na i jyst gweud y lein ma, beth bynnag. Ond ar amgueddfa 2, fi'n credu nes i y fwyaf o ail sgwennu, neu ail siapio rownd, falle, y teimlad oedd gan yr actorion am eu cymeriadau nhw. A mae yna wastod bethau yn enwedig gyda cyfresu trosedd, 35 awr, 35 diwrnod, y pethau stressful mae bod rhywbeth yn newid ar y dydd. Chi'n cael galwad ffôn yn gweud, mae'r actor ma methu wneud y heddi, neu mae rhywun wedi, sorry cwrs, maen nhw'n mynd i goffo wneud yr olygfa'n eistedd lawr, so dyw'r leins ti wedi sgwennu iddyn nhw ddim yn gweithio, neu mae yna wastod rhywbeth yn newid mewn cynhyrchiad, so mae fe'n elfen o o orfod meddwl yn gyflym iawn ynglyn â... A oedd na enghraifft yn y llyfrgell lle oedd
o'r olygfa, un o'r golygfeydd mwy o pwerus mewn ffordd rhwng Anna a Nan reit yn y diwedd yn yr archif, lle oedd Nan yn gweud bod neb yn ei gweld hi a ni'n teimlo bach drosti hi. Oedd hwnna'n rhywbeth sgwennes i mewn 20 munud yn fy myjamas gyda rhywun yn gweud, mae yna angen curiad emosiynol arall yn yr olygfa yma. Alli di feddwl am rhywbeth, please? Felly gollwng y plant yn yr ysgol a wedyn iste wrth y laptop yn trio dod â curiadau emosiynol i'r fei cyn bod fi wedi deffro'n iawn. Felly o'n i'n eitha prowd o'r un bach na, achos hwnna oedd un o'r golygfeydd oedd yn, byddwch chi'n meddwl, bydd rhywun wedi llyfurio drosto fwyaf, ond weithiau mae cael llai o amser i feddwl ynglyn â beth dylen nhw ddweud, weithiau'n dod ar ateb yn gynt. Felly, sy'n ni ddim yn argymell o ran y stress levels. Na, hollol. Reit, dwi'n sylwi nawr bod ni wedi cyrraedd nawr diolch, felly rhoi hawynau nôl i Alison. O, yn anffodus, felly mae rhaid i ni gloi. So, hoffwn ni diolch i bawb sydd wedi dod i wrando heno. Diolch yn arbennig i ti, Fflur. Mae wedi bod yn ffantastig. O, diolch i ti hefyd, Alison. Right, yeah. So, i gloi gai goffa byd yn sesiynau olaf ar gyfer eleni yn digwydd bori. Mae gennym ni hanner awr wedi 6 y pen a podlediad, y pen yn y pod. A wedyn am 8 o'r gloch, ochr arall trosedd yw hyd a lledrith. A ni gyd yn hoffi hyd a lledrith, so dewch i ymuno â ni. Ac wrth gwrs, byddwn ni yn ôl yn fyw yn Aberystwyth ar 15 neu 17 i Ebrill 2025. So, cadwch llygad ar ein gwefan a gobeithio'n ein gweld chi yna. So, diolch.